Уе зӕр хорз. 19 сахаты ӕмӕ 30 минуты эфиры йӕ рӕстӕгыл дзурӕм царды хабӕрттыл. Хуымгӕнӕны мӕйы ӕрдз раст цыма йӕ тарфынӕй райхъал вӕййы, афтӕ базмӕлы. Бӕлӕстӕ дидинӕг ракалынц, быдыртӕ сӕ урс хъӕццул раивынц кӕрдӕгхуыз гауызӕй. Диссаджы мӕй у апрель космосон ӕнтыстытӕ ӕмӕ зӕххон сагъӕсты, сывӕллӕтты аргъӕутты ӕмӕ хистӕрты уынаффӕты, худыны, инновациты ӕмӕ мысӕн мӕй. Фыццӕгӕм апрелӕй райдайы ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампани дӕр. Цыбыр ныхасӕй, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст мӕй у. Уӕдӕ ӕрмӕст ацы бон куы райсӕм, уӕд ӕвдӕм апрелы ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц ӕнӕниздзинады бон. Йӕ нысан у алы адӕймаджы ӕргом дӕр уыцы хорзӕх хъахъхъӕнынмӕ раздахын. Царды та уымӕй ахсджиагдӕр ӕмӕ дунейы сабырдзинадӕй вазыгджындӕр ницы ис. Ацы изӕр нын фадат уыдзӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытимӕ аныхас кӕнынӕн. Базондзыстӕм ма ӕфсадмӕ сидыны уалдзыгон кампани Цӕгат Ирыстоны куыд цӕуы, уый, стӕй фембӕлдзыстӕм фӕзминаг кӕстӕр Сӕлбиты Спартакимӕ. Уӕдӕ алцӕмӕн дӕр йӕ афон ӕмӕ йӕ рӕстӕгыл ӕрцӕудзӕн аныхас кӕныны хабӕрттӕ. Хъыгагӕн, нӕ абоны равдыст райдайдзыстӕм уӕззау хабарӕй. Йӕ цардӕй ахицӕн зынгӕ ахуыргонд, филолог, профессор ӕмӕ бирӕ журналисттӕн сахуыргӕнӕг Тахъазты Валери. Йӕ цард снывонд кодта журналистикӕйы истори ахуыр кӕнынӕн. Тахъазы фырт райгуырд 1959 азы нудӕсӕм октябры Лескены. 1983 азы каст фӕци Ленинграды паддзахадон университеты журналистикӕйы факультет. Фӕстӕдӕр бахъахъхъӕдта кандидатон, уый фӕстӕ та докторы диссертацитӕ. Фӕстаг азты профессор куыста Уӕрӕсейы адӕмты хӕлардзинады университеты дзыллон коммуникациты кафедрӕйы. Уыд Уӕрӕсейы ӕрдзон наукӕты академийы уӕнг, уацхӕссӕг, журналистикӕйы теори ӕмӕ историйы тӕккӕ дзырддзӕугӕдӕр специалисттӕй иу. У монографи «Журналистикӕ ӕмӕ литературон процесс Ирыстоны», стӕй къорд ахуыргӕнӕн чингуыты автор. Ахуыргонды наукон бынтӕ ӕдӕппӕтӕй сты стайӕ фылдӕр. Валери бирӕ азты фӕкуыста нӕ бӕстӕйы раззагдӕр уӕлдӕр скъолаты, Санкт-Петербурджы сервисы ӕмӕ экономикӕйы паддзахадон университеты журналистикӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕгӕй. 1909 2005 азты лӕууыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультеты сӕргъы. Йӕ студенттӕй, йе мкусджытӕй ӕмӕ йӕ фӕдонтӕй алкӕмӕн дӕр ӕнусмӕ баззайдзӕн зондамонӕг ӕмӕ наукӕйӕн лӕггад кӕнынӕй чи нӕ фӕллад, ахӕм адӕймагӕй. Ирыстоны кадӕн майдантӕй нӕ республикӕйы схорзӕхджын кодтой Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты бынӕттон хиуынаффӕйады администрациты кусджыты. Кадджын хӕрзиуджытӕ райстой Кировы районы администрацийы разамонӕг Батиаты Хъазыбег, Раздзоджы администрацийы сӕргълӕууӕг Гусаты Хъазыбег, Ставд-Дурты ӕмӕ Хъахъхъӕдуры хъӕуты хицӕуттӕ Уаниты Хъазыбег ӕмӕ Дыгуры Зелим. Уыдон се ппӕт дӕр лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдыстой Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕйы номыл 166-ӕм мотоӕхсӕн полчы сӕрмагонд хӕстон операцийы хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Абон нӕ равдысты уазджытӕ сты Ставд-Дурты ӕмӕ Хъахъхъӕдуры хъӕуты хицӕуттӕ Уаниты Хъазыбег ӕмӕ Дыгуры Зелим. Уе зӕр хорз! Уе зӕр хорз, Нодӕ! Зӕгъут-ма, уӕ хорзӕхӕй цӕмӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтат сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайын? Нӕ республикӕйы мӕ ӕрдӕбон фыццаджыдӕр мӕ фӕнды хӕрзизӕр зӕгъын нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн. Нӕ республикӕйы уыцы полк куы скодтой, уӕд ӕрӕмбырд кодтой нӕ республикӕйы хицауад дӕр, ома цӕмӕй сӕ фарсмӕ балӕууӕм. Бирӕ ӕрыгон лӕппутӕн фыстой контракттӕ. Куы рцыдыстӕм, уӕд нӕ районы администрацийы хицау Батиаты Хъазбег ӕрӕмбырд кодта. Мӕ фыццаг ныхас уыди афтӕ, лӕппутӕ афтӕ дӕр нӕ зӕгъын, ныффыссут, ацӕут, фӕлӕ, дам, ӕз мӕхицӕн хосы хӕсӕн равзӕрстон, куыд районы администрацийы хицау, афтӕ ӕз мӕхӕдӕг ныффыстон контрактмӕ. Уӕд мах дӕр Хъазбегмӕ гӕсгӕ кӕд уал азы иумӕ кусӕм, кӕрӕдзийы фарсмӕ стӕм, Мах дӕр иумӕйагӕй загътам нӕ хицаумӕ, мах дӕр йӕ фарсмӕ балӕууӕм, зӕгъгӕ. Кировы районӕй Зилимды, стӕй Хъазбегды ацыдыстут, чи ма ацыди? Ираны хъӕуы хицау Плиты Вадим. Ӕртӕ хъӕуыхицауӕй. Ӕрфыццаджыдӕр цавӕр домӕнтӕ ӕххӕст кодтат, цавӕр зындзинӕдтыл сӕмбӕлдыстут? Фыццаджы домӕнтӕ уыдыстӕм, Казбег йӕхӕдӕг дӕр зӕгъдзӕн, фӕлӕ артаджы взводы нӕ основной куыст уыди, нӕ сӕрмагонддӕр куыст уыди рота материального обеспечения Иссӕйы полкӕн. Мӕн ӕмдзӕриддӕр хойрагӕй, артагӕй, аразӕн ӕрмӕгӕй цыдӕриддӕр хъуыди, уыдон иууылдӕр лӕппутӕн сӕ ӕрбаластам, цӕмӕй дарддӕр истӕмӕй архайой, сӕ цард, сӕ службӕ цӕмӕй рогдӕр уа, ууыл архайдтам мах дӕр. Хъазбег ӕвӕццӕгӕн домодзӕн ацы фарст. Сымах фыццаджыдӕр аздыстут ахуыртӕ, нӕ раздӕр уал. Цас ӕххуыс сты тохы бахаугӕ уыцы ахуырты, стӕй уӕ фӕлтӕрдзинад хынцгӕйӕ цы уӕ фӕндид бафтауын ахуыртӕм? Ахуыр. Ома подготовка, зӕгъгӕ, кӕй хонынц. Ну, нӕ куыст дӕр нын уӕддӕр зелин гыццыл фӕпайдай раздӕр куыст организационный моменттӕ. Ма уырдӕм кӕсдзыстӕм, же хӕстмӕ, уӕд нын гыццыл ӕнцондӕр уыди. Уӕвгӕ та хонӕм операци, фӕлӕ ӕцӕг тохы быдыр уыдис. Ну, абоны бонӕй кӕд мӕнӕ киноты цы хӕст цыди, афтӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ ныр та ӕндӕр хуызы хӕст цӕуы. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ ноджы уӕззаудӕр уымӕн ӕмӕ йӕ нӕ уыныс, кӕимӕ тох кӕныс, уый. Кӕцӕй цы ӕрбатӕхдзӕн? Кӕцӕй цы ӕрбатӕхдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Абон сабыр у, мӕнӕ дыууӕ минут фӕстӕ цы ӕрцӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Ӕмӕ зӕгъут ма, уӕдӕ цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа адӕймаг, цӕмӕй бынаты уыцы иу рӕстӕг сарӕхса, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма фыццаджыдӕр сарӕхса йӕ цард бахъахъхъӕнын? Цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ уа? Ну, ерынӕй куы зӕгъон, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, Иордан чи ацыди, уыдон уже равдыстой сӕ фыццагдӕр хъӕбатырдзинад. Ома, тӕрсгӕ чи кӕны, мӕнӕ уый уырдӕм нӕ ацӕудзӕни. Дыккагӕй та, цӕмӕй дӕхи хъахъхъӕнай, тухӕн дзы ма айрох кӕнай, кӕм дӕ, уый. Бдительность иронау куыд у? Къӕрцхъус уӕвын, нӕ? Куыд зонын, афтӕмӕй уый размӕ сымах гуманитарон ӕххуыс-иу аластат. Куыддӕр райдыдтой уыцы цаутӕ, афтӕ. Ома, иу гыццыл уын зонгӕ уыдис хъуыддаг? Ну, мах дӕр бӕлвырд нӕ зыдтам, кӕдӕм бахаудзыстӕм. Ома, иу хъуыддаг у гуманитарон ӕххуыс аласын, иннӕ хъуыддаг та? Гуманитаркӕ аласын, уый иу нӕ цыдтӕ, федтай ма дыккаг бон уже фӕндагыл хӕдзармӕ дӕ. Ам та ӕмбарыс, что ацыдтӕ ӕмӕ уже афтӕ рацӕуӕнтӕ нал ис. Ӕмбарыс, что уже мӕнӕ хӕстӕй схонӕм, йӕ тӕккӕ астӕумӕ ныххаудта ӕмӕ уже адӕймаг ӕндӕрхуызон хъуыды кӕны. Ӕндӕр цӕстӕнгас ӕм иу. Зелим ӕмӕ Хъазбег, сымах, нӕ ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсе ахӕм адӕймаг, йӕ фыдӕлтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кӕмӕн нӕ уыдысты. Сымах, ӕвӕццӕгӕн, хъуыстаиккат уӕ хистӕртӕй Фыдыбӕстӕйы тохы хъуыддӕгтӕ. Абарӕн сӕ ис, цы фехъуыстат мӕ цы федтат, уыдон? Казбек куыд загъта, афтӕмӕй Фыдыбӕстӕйы хӕсты мӕнӕ ома адӕймаг цы уыдта, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ та фылдӕр дзы сты хӕцӕнгарзӕй дзы уыйбӕрц ницы, фылдӕр мӕнӕ уыцы цъиутӕ. Ме уынгӕ дӕр нӕ кӕныс, кӕцы ӕрбатахти, уӕд та-иу хӕцӕнгарзӕй уыдысты мӕ дзы тынг стыр. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ме хъусӕм нӕхӕдӕг дӕр, цалынмӕ цал государствимӕ сты. Ис нӕм хуызистытӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ сӕ равдисдзысты нӕ режиссертӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ уӕд дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мын ахӕм ныхас цӕуы бынӕттон скъоладзаутимӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттимӕ дӕр кӕй архайдтат. Ууыл дзурынц ацы къамтӕ нӕ. Куыд-иу рауадис уӕ фембӕлдтӕ, цавӕр хуызы? Ёй та у нӕ бынатӕй схонӕм, нӕ техникӕ кӕм уыди, нӕ машинӕтӕ. Ём нӕ цуры уыди хъӕу. Ну, хуымӕтӕг. Ма фыццаджыдӕр куы бацыдыстӕм уырдӕм, уӕд сӕ сӕргълӕууӕгмӕ мӕнӕ Зелим, Вадим. Нӕхи бацамыдтам. Афтӕ зӕгъӕм, уый ӕмкусӕг, уый дӕр сымахӕн нӕ? Не мкусӕг ссардтам. О, нӕхи бацамыдтам, афтӕ афтӕ стӕм, мах дӕр дӕ коллегӕтӕ, зӕгъгӕ, ма нӕм фӕкӕс. Ма кӕм свет уадзын хъуыди, кӕм, ну, ахӕм моменттӕ. Мӕ-иу нӕм хорз фӕкасти. Ма мах дӕр уыцы цӕстӕнгас уыдтам, ма мӕнӕ Зелим артагы фӕстӕ куыста продовольственный склад. Уже мӕнӕ сброс такой фӕкӕнынц иуылдӕр, мӕнӕ Зелимы къухтыл цыдысты иуылдӕр. Мӕ та Зелим дӕр йӕ фӕлмӕнзӕрдӕйы кӕм цыдӕр ӕххуыстӕ скодтам иу садикӕн, скъолайӕн, баххуыс-иу кодтам сывӕллӕттӕн. Мӕнӕн уыдон дӕр хорз цӕстӕй кастысты. Ныр къам кӕм уыдис, уый у фыццаг Ног азы размӕ мӕ сывӕллӕттӕн подароктӕ скодтам. И фӕстӕ та сӕхӕдӕг нӕ фӕхуыдтой 23 февралмӕ. Ӕмӕ уым та нын уже сӕхӕдӕг писмотӕ, мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕй ныффыстой картинкӕ, картинӕтӕ. Ахӕм хорз мероприятие. Сластат сӕ уемӕ бахъахъхъӕд сӕ. Уый том та сын сӕхӕдӕг лӕвӕрдтой, лӕвӕрдтой нӕ сывӕллӕтты. Зӕгъут-ма, зӕгъӕм, рацӕудзысты азтӕ, кӕннод та, чи зоны, хӕрзцыбыр рӕстӕг. Фӕндид уӕ уыцы сывӕллӕтты ӕрбахонын уӕ хъӕутӕм ӕмӕ сын се мгӕрттимӕ фембӕлдтӕ саразын? Хорз уаид, куыд нӕ нӕ фӕнды, фӕндгӕ нӕ куыд нӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ кӕд уыцы сывӕллӕттӕ рагон сты, уӕддӕр сӕхи дӕр афтӕ ӕвдыстой, афтӕ ома сӕ мӕнӕ тарст, тӕрсгӕ ома нӕ кодтой. Фӕлӕ-иу тынг уарзонӕй ныл бацин кодтой, куы нӕ федтой, уӕддӕр-иу зыдтой, ома ӕндӕр кӕцӕйдӕр стӕм, фӕлӕ-иу мӕнӕ даже уынджы дӕр-иу куы рацыдысты, уӕддӕр ын-иу дӕ бон хорз, бацин кодтой. Сымах стут административон кусджытӕ, нӕ? Зӕгъӕм, цы ног районтӕ нӕм сывзӕрдис, уым бахъуыдис уе ххуыс куыд административон кусӕг. Ацӕуиккат ма? Ӕви уӕддӕр бинонтӕ, кӕстӕртӕ? Ну, уым уӕвгӕй дӕр зындӕр уыдис, мӕнӕ хӕсты кӕй дӕ, уый нӕ, фӕлӕ бинонтӕ дард кӕй сты, уый зындӕр уыди. Мӕ Ис апроп кӕнӕн нӕ зери. Ӕвӕццӕгӕн мӕ куы хъӕуа, уӕд ацӕуыс дӕундинц кӕнын. Ӕмӕ зӕгъут-ма, бирӕ хистӕртӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи уыдис, уыдон нӕ уарзтой сӕ хӕстон хабӕртты тыххӕй дзурын. Сымах та уӕ кӕстӕртӕ уӕ фӕфӕрсынц ӕмӕ сын фӕдзурут хабӕрттӕ ӕви афтӕ стӕм хатт? Ну, тынгдӕр нырма фӕрсынц не мгӕрттӕ. Куыд уыди, цы уыди ӕмӕ цал ранмӕ бацӕуай, иуылдӕр дӕ уыцы фарст кӕнынц. Ӕмӕ куыд уыди, цы уыди, уымӕй уӕ нӕ фӕрсӕм, фӕлӕ уӕ кӕстӕртӕ уыл куыд сӕмбӕлдысты? Хорз. Ер мӕхи цотӕй зӕгъон, уӕд мын дыууӕ дзы мӕ сӕрты кӕсынц. Мӕ афтӕ уӕддӕр ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕмдӕр цыдӕр ред ис. Ӕфсарм. Мам куы рцыдтӕн, хъӕбысты. Хистӕртӕ уыйбӕрц нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвдисгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ кӕстӕртӕ нырма уыйбӕрц зонгӕ дӕр нӕма кӕнынц, мӕ сын ӕхсызгон куыд нӕ уыди, гайддӕр ма ӕрцыдысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ... Сӕ хъӕбыстӕ нӕ баурӕдтой, нӕ? Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, цы цаутӕ федтат сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы, уыдон фенгӕйӕ уӕхицӕн уӕ цӕстӕнгас цардмӕ аивта? Цардмӕ дӕр аивта, ӕвӕццӕгӕн, нӕ цӕстӕнгас, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд дӕр-иу цы уавӕрты уыдысты, афтӕ зӕгъӕн нӕ истой сын, мӕнӕ хӕринагы тыххӕй йӕ задысты, ӕнӕхӕринаг нӕ уыдысты, уӕдӕ дон дӕр, хӕринаг дӕр, алы дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ уӕддӕр быдыры уӕвгӕйӕ, хӕсты мидӕг, стӕй иварс уӕвгӕйӕ, уым тынг ивддзинӕдтӕй тынг алыхуызон сты. Мӕ царды ӕнгас та уый тыххӕй аивта, уымӕн ӕмӕ цы адӕймаг сӕ уыдта, цы уавӕрты сты, мӕ куыд сты, мӕ Мӕнӕ ам нӕхимӕ уӕвгӕ, стӕй уым уӕвгӕйӕ тынг ивддзинӕдтӕ зи. Ӕз ма иу рӕстӕг нырма нӕ раздӕр куысты уӕддӕр группӕтӕ нӕ вӕййы ӕмӕ ну, информацитӕ цӕуы. Мӕ ма ӕз лӕппутӕн дзырдтон, зӕгъын, сӕ йӕ цы куыст нӕу, цы куыст вообще Хицӕн кӕнынц? Ну, абарӕн сӕ нӕй вообще дӕр. Ацы куыст вообще дӕр ну, ницӕуыл у афтӕ зӕгъӕн. Ир, цы аивиккат сымах, цы фӕндагыл ацыдыстут, уыцы фӕндагмӕ ракӕсгӕ, цы аивиккат сымах царды, чи зоны ма скъолайы ахуырады программӕ, чи зоны ӕмӕ хуымӕтӕг бинонты хъомылады кӕстӕртӕм гӕсгӕ? Ну, скъолайы, скъолатӕм фӕстӕмӕ ӕз бафтауин раздӕры урок махӕй обызы хуыдтам. Уый тыххӕн ма абоны бонӕй уже ахстаг у уыцы урок. Урок дӕр. Кӕм автомат халын хъӕуы, кӕм палаткӕ ӕмбырд кодтам, ер мах уыдӕттыл ацыдыстӕм, фӕлӕ ныры фӕлтӕр уыцы нӕ зонынц, уыцы хабӕрттӕ. Ӕз дӕр уӕлдай уый бафтауин, фӕлӕ ма дзы мӕнӕ историйы урок чи у, мӕнӕ ӕртӕккӕ дзы цы фӕсивӕд тох кӕны, уыдон куы никуы ферох кӕной, кӕд исты ахӕм гӕнӕн дзы кӕд уаид царды мидӕг, йӕ сын мӕнӕ сӕрмагондӕй сӕхиуыл чингуытӕ скӕнын, уымӕн ӕмӕ уым цы фӕсивӕд и, уыдон равдыстой тынг хъайтардзинад, стӕй тынг лӕгдзинад. Иуӕй дӕр дзы афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ мӕнӕ цӕмӕйдӕр фӕтарсти, мӕнӕ куыд фӕзӕнц, ныхас уыди цӕуын хъӕуы, мӕ афтӕ дӕр ничи загъта, ӕз нӕ цӕуын, фӕлӕ уыдон ацӕуӕнт, мӕ хосылӕ сывӕллы фӕсивӕды куы никуы нӕ ферох кӕной. Фехъуыстон, зӕгъгӕ, дам, тохы быдыры нӕй хӕлӕрттӕ кӕнын, уый тыххӕй ӕмӕ цы нӕ рцӕуы, уӕд зын вӕййы. Сымах уыцы хъуыдыимӕ разы стут? Зындӕр куыннӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ дзы адӕймаг дзы раст куы зӕгъон, уӕд нӕ Польшӕйы цы фӕсивӕд и, уыдоны сӕ фылдӕр сын зыдтам. Мӕ дӕхи загъдау, уый фӕстӕ куы нал вӕййынц фӕсивӕд, ус кӕй зыдтай, мӕнӕ кӕимӕ разыбадз кодтай, уӕ афӕдз, афӕдз дӕр райсӕм, афӕдз дӕр кӕимӕ уыдтӕ. Мӕ зын куыннӕ уыдзӕни адӕймагӕн, фӕлӕ ӕдхорд ӕмбал та хӕсты быдыр дӕр куыннӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ дзы кӕм цӕф фӕвӕййы адӕймаг, кӕм цы йӕ бон нал вӕййы ӕмӕ дӕ уӕддӕр кӕимӕдӕр дӕ афтӕ цард дӕр афтӕ у. Иуимӕ хуыздӕр цӕрыс, хӕлардӕр цард кӕныс, иннӕимӕ гуыццыл ӕндӕр хуыздӕр у дӕ цард. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуынц. Сымахӕн та уӕ хӕлар ахастинӕтӕ фӕфидардӕр сты. Кӕрӕдзи раздӕр дӕр куыннӕ зыдтаиккат, фӕлӕ уӕддӕр. Бирӕ. Бирӕ, да. Канд уымӕн ӕмӕ канд нӕхӕдӕг дӕр фыццӕгты куы базонгӕ сты, уӕд нӕ кӕрӕдзиимӕ, ныр уже бинонтимӕ дӕр фарн бирӕ нӕхиуӕттӕ дӕр нӕ кӕрӕдзимӕ ӕфсаддзӕ кӕнын, стӕй не тхордзинад домбай-домбайдӕр мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр цы фӕкодта, ӕндӕр мӕ не хсӕн хуыздӕр сфӕци, ӕндӕр ницы. Уӕдӕ Казбек, кӕд ма дӕ фӕнды исты зӕгъын? Зерим раст загъта. Уӕдӕ ныхас уымӕй райдыдта ӕмӕ ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло кӕй схорзӕхджын кодта Ирыстоны кады майдантӕй, уымӕй уын загъта бузныг. Ӕмӕ мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ уӕ архайд дарддӕр ӕрмӕстдӕр сабыр дунейы царды куыд цӕуа ӕмӕ цъӕх арвы бын уӕ кӕстӕртӕ хорз хъуыддӕгтӕн ӕвдисӕнтӕ куыд уат, афтӕмӕй. Бузныг, бузныг, Канадӕ. Уӕдӕ ма ӕз дӕр иу ныхас зӕгъдзынӕн. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, нӕ администрацийы хицау Габеев тынг зӕрдиагӕй лӕппутӕм кастысты, тынг бирӕ ххуыс сын бакодтой, сӕ бон куыд уый, афтӕ. Ӕмӕ сын стыр бузныг сты, ӕмӕ нӕ телеуынынады кӕсынӕн дӕр бузныг, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Нӕ Ирыстон кадджын куыд уа ӕмӕ домбай-домбай дӕр куыд гӕнӕн, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Дӕлӕ нӕ фӕсивӕд та цы хӕсты быдыр сты, уый тагъддӕр куыд банцайа, мӕнӕ Ирыстон фӕсивӕд алчидӕр сӕ хӕдзӕрттыл куыд сӕмбӕлой, Хуыцауы нуц амонд саккаг кӕн дӕр ис. Фарс сывзӕрд полк Плиты Иссӕйы ном кӕй хаста, уый та уын цавӕр ныфс лӕвӕрдта? Уӕлдай хъару, ӕвӕццӕгӕн. Хъару. Мӕ разӕнгарддӕр. Афтид йӕ номӕй дӕр ӕй зӕгъӕн ис, ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл хъуыстгонд цы инӕлар уыдис, Роман йӕ ном худинаг дӕр куыд фӕкодтаид адӕймаг, стӕй йӕ наоборот дӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хой у махӕн дӕнцӕгӕн, цӕмӕй йӕ ном, йӕ кад уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнӕм, ме ма рох кӕнӕм. Бузныг уын, стыр бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, нӕ равдысты иу хай кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕртӕккӕ уыдзӕн рекламӕ, фӕлӕ дарддӕр дӕр та нын ныхас цӕудзӕнис кӕстӕрты сӕраппондыл, кӕстӕрты хорз хъуыддӕгты тыххӕй ӕмӕ табуафси ма накъӕпп кӕнут, кӕсут нӕм дарддӕр рекламӕйы фӕстӕ. Ацы азы фыццӕгӕм январӕй Уӕрӕсейы ӕфсадмӕ сидыны кампани нал дих кӕндзысты уалдзыгон ӕмӕ фӕзыгоныл. Куыст цӕудзӕн ӕнӕхъӕн афӕдз, фӕлӕ уӕддӕр ӕфсадмӕ ӕрвитдзысты раздӕры рӕстӕджы ӕмӕ куыд загътой, афтӕмӕй фыццаг райдайынц апрелы. Ныр дӕр хъуыддаг нӕ бафӕстиат ӕмӕ ахӕсдзӕн 15 июльмӕ. Уӕдӕ цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы сидтонтӕм уалдзӕджы, цы уыдзӕн ногӕй кампанийы ӕмӕ ӕфсады кӕцы дӕлхайӕдтӕм бахаудзысты нӕ лӕппутӕ? Уый тыххӕй нын радзурдзӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон комиссар булкъон Беджызты Роберт. Де зӕр хорз, Роберт. Ада де зӕр хорз уӕд. Раст ӕй загътон, нӕ 2026 азӕй фӕстӕмӕ нал ис дихгонд уалдзыгон компани ӕмӕ Уый загътай раст, ацы азӕй фӕстӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй уалдзыгон ӕрсидт ӕмӕ фӕззыгон ӕрсидт компани. Фӕлӕ раст зӕгъӕн йӕ хъӕуы уалдзыгон ӕфсадмӕ ӕрвыст ӕмӕ фӕззыгон ӕфсадмӕ ӕрвыст, ӕвӕццӕгӕн, уый растдӕр уыдзӕни. Ӕрвитгӕ кӕндзысты. Ӕрвитгӕ кӕндзысты ӕмӕ раздӕр куыд уыди, уалдзӕджы ӕмӕ фӕззӕджы. Цӕттӕ та ӕнӕхъӕн Уыцы мӕйты у. Сидтон комисси йӕ куыст кӕнын байдыдта фыццаг январӕй ӕмӕ йӕ куыст фӕуыдзӕни 31 декабры, ӕнӕхъӕн афӕдз. Ӕмӕ дзы уый махӕн у ӕнцондӕр, цӕмӕ Раздӕр адӕймаг-иу медицинон комисси куы ацыди, ӕмӕ-иу куы сбӕлвырд кодтой дзӕбӕхузӕг ӕмӕ бӕззы ӕфсадмӕ, уӕд уыцы уавӕр кӕй рахастой, уый-иу цыди уыцы сидты кӕронмӕ. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ къухы нӕ бафти ацӕуын ӕфсадмӕ. Чидӕр-иу баззади фӕззӕгмӕ ӕруадзӕгӕй, нӕ? Ӕмӕ фӕззӕгӕ та ног мах фӕдзырдтам, ӕмӕ та ногӕй ӕмбырд кодта уыцы гӕххӕттытӕ, медицинон комиссия ногӕй цыди, фӕлӕ ӕртӕккӕ та хабар афтӕ у, ӕмӕ йӕ медицинский медицинон комисси уадзӕг кӕй ацыди, уый ӕнӕхъӕн афӕдз дӕр ма бӕззы, бӕззы. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ фесӕфтысты. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Стӕй ма ногӕй дзы цы рацыди, Пайда кӕнын байдыдтам электронон сидӕн гӕххӕттытӕй. Мӕ сӕ бахастой, ацы аз сӕ бахастой реестрмӕ, иумӕйаг реестрмӕ. Ну, уырыссагау хуыйны реестр воинских повесток. Мӕ цӕмӕй сидтонтӕм фӕдзурӕм мах, арвитӕм сӕм сӕ электронон адрисмӕ алы сидтонӕн, ӕмӕ сӕм уыцы сидтон гӕххӕттытӕ паддзахадон лӕггӕдты иумӕйаг порталмӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм, госуслуги, нӕ, куыд уырыссагау, стӕй социалон хызӕгтӕм. Ӕмӕ афтӕ нымад цӕуы авд боны фӕстӕ уыцы сидын гӕххӕтт нымад цӕуы, куыд сӕмбӕлыди йӕ бынатыл, афтӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, кӕм чидӕр дзы нӕ пайда кӕны, вӕййы афтӕ арӕх ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты порталмӕ дӕр нӕ фӕцӕуы, йӕ мӕнӕ пароль кӕй хонынц, уый дӕр ферох кӕны, уӕд та куыд? Уымӕй рӕсӕгъыс. Фӕлӕ закъон афтӕ амоны, ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг архайа ӕмӕ мӕн исты рӕстӕг ссара ӕмӕ уӕддӕр уыцы реестрмӕ бакӕса. Фӕдзырдтой йӕм ӕфсӕддон комиссариатӕй ӕви нӕ. Бакасти, куыд фӕзӕгъынц, йӕхи пайдайӕн. Йӕхи пайдайӕн. Бакасти, нӕ бакасти, нӕ, уый, уый тӕккӕ ничи кӕсы уымӕ. Уый иу хъуыддаг. Фӕлӕ авд боны куы рацӕуы, куыд ӕз загътон, 7 боны фӕстӕ 7 бон куы рацӕуы, уӕд нымад цӕуы, кӕй бынат сӕмбӕлыди. Стӕй 20 боны фӕстӕ та адӕймагыл рӕстӕгмӕ ограниченитӕ вӕййы. Ӕмӕ дзы уыцы ограниченитӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, йӕ бон адӕймагӕн йӕ бон кредит райсын дӕр нӕу банчы. Стӕй исты ӕндӕр горӕтмӕ ацӕуын. Ӕндӕр горӕтмӕ нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнтӕм йӕ бон ацӕуын нӕу границӕй. Стӕй машинӕ куы фӕбады, уӕд сӕ бон бауромын у сотрудниктӕм ӕмӕ йӕ машинӕ штрафплощадкӕмӕ бандардзысты. Уый, зӕгъӕм, кӕд нӕ сыххӕст кодта домӕнтӕ ӕмӕ сӕ фехӕлдта, уӕд. Тыххӕй зӕгъын, уыцы 20 боны мидӕг кӕд не рбацыди ӕфсӕддон, йӕ бынӕттон ӕфсӕддон комиссариатмӕ, уӕд ын ахӕм ограничитель вӕййы. Ӕрма фехъуыстон, зӕгъгӕ, сидтон рӕстӕг кӕмӕн у, ахӕм нӕлгоймаг лӕппу. Лӕппулӕг нӕ? Уый ӕндӕр горӕтмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ацыдис, нӕ? Уӕд хъуамӕ йӕхи ӕнӕмӕнг регистраци скӕна? Ӕви уый уый радиойы фехъуыстон афтӕ? Адӕймаг ӕндӕр ранмӕ куы ацӕуы, ӕндӕр горӕтмӕ, нӕ ахуырмӕ науӕд кусынмӕ, ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы уым ӕртӕмӕйӕ фылдӕр фӕвӕййын, уӕд хъуамӕ бацӕуа военкоматмӕ ӕмӕ йӕхи уым учеты сывӕра. Так, ма уӕд учеты кӕд сывӕры, уӕд уыцы ӕфсӕддон комиссар ӕрхӕм байдай. Стӕй ма дзы иу хъуыддаги. Уалдзӕджы мӕнӕ адӕймагмӕ мах фӕсидтыстӕм, ӕрбацыди, медицинон комисси ацыди, ӕмӕ сидтон комиссийы бабӕлвырд кодта, мах та ӕфсадмӕ ӕрвитӕм. Нӕ, фӕлӕ рӕстӕг ын нӕма радтой, кӕд кӕд цӕудзынӕ, уый бӕрӕг нӕма и. Ӕнхъӕлмӕ кӕс, чи зоны, мӕй фӕстӕ, чи зоны, дыууӕ мӕй фӕстӕ. Фӕлӕ сфӕнд кодта искуыдӕм ацӕуын. Йӕ бон у ахӕм барӕн ис. Мӕскуымӕ искуыдӕм ацыди. Ӕмӕ ацы уавӕр цы уавӕр уыди, нӕ, ӕмӕ ацы уынаффӕ рахаста сидтон комисс, уӕд Мӕскуыйы дӕр кусы. Ӕмӕ уырдӕм куы бацӕуа ӕмӕ йӕхи учет куы сӕвӕра, уӕд фӕзӕгъы, ӕз уыдтӕн Дзӕуджыхъӕуы, ӕмӕ мын ахӕм уавӕр рахастой сидтон къамис, ӕмӕ ӕфсадмӕ мӕ хонынц. Ӕмӕ уже уыцы уынаффӕ уым сӕмбӕлдзӕн. Ома ам ацыдис медицинон ӕркаст дӕр, ӕмӕ йӕ бон арвитын у, уӕд сӕ бон йӕ бонӕй арвитын у, раст ӕй куыд зӕгъон, Дзӕуджыхъӕуӕй нӕ, фӕлӕ йӕ Мӕскуыйы дӕр сӕ бон у арвитын, нӕ? Уагӕрӕй Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон къамис Фӕлӕ хыгъдтӕ цӕудзӕн куыд Дзӕуджыхъӕуӕй аздӕхтӕ, нӕ? Нӕ. Нӕ. Йӕхи учеты уым куы сӕвӕра Мӕскуыйы, уӕд уырдыгӕй ацӕудзӕни. Мӕнӕ уӕд Уымӕй, уымӕй дохтырты зилын нал хъӕудзӕни. Уже, уже, уже рахастой йын решение. Уынаффӕ. Уынаффӕ, о. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ гъер хъуамӕ цал лӕппуйы арвитӕм рӕнхъытӕм, ӕфсады рӕнхъытӕм? Дзӕуджыхъӕуы сидтон комисмӕ махӕн у нӕ хӕс арвитын Мӕнӕ гъер уалдзӕджы. 205 адӕймаджы. Ӕмӕ службӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы алы къуымты. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд раздӕр миммӕ хӕстӕг уыдысты, ныр фӕкъаддӕр сты, нӕ? Нӕ, мах Дзӕуджыхъӕуы миммӕ. А, Дзӕуджыхъӕуы. Дзӕуджыхъӕуы кой кӕнын, Ирыстоны кой нӕ кӕнын. Ирыстоны та афтӕ бӕлвырд. Ирыстоны иу кӕнӕ 700, 800 мӕ хӕстӕг. Цавӕр домӕнтӕ ма ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕфсадмӕ чи сиды? Стӕй ахӕм фарст. Иутӕ, ну, афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕм, йӕ динмӕ гӕсгӕ нӕй йын гӕрзифтонг рӕнхъыты ӕрлӕууын. Ис ма ӕндӕр рӕнхъытӕ кӕм ис йе фсӕддон службӕ ӕххӕст кӕнын? Иу рӕстӕг уый уыдис парахат. Ернам, Лада, абон махмӕ ӕфсӕддон къамис ӕмбырд ӕмӕ мах ӕрбахуыдтам ахӕм лӕппуты абон райсомӕй. Кӕцытӕ ныффыстой ахӕм курдиат, баивын сын ӕфсӕддон службӕ. Гӕрзифтонг рӕнхъытӕм. Гӕрзифтонг рӕнхъытӕм, афтӕ хуыйны альтернативная гражданская служба уырдӕм. Ӕмӕ сӕм ӕркастыстӕм. Ӕмӕ цалдӕр адӕймагӕн мах сразы стӕм, йӕхи чи равдыста, дзы иу лӕппу. Ӕмӕ кӕм кусыс, зӕгъгӕ, ӕз дам кусын санитарӕй онкодиспансеры. Йӕ ахуырадмӕ гӕсгӕ у медицинон кусӕг, медбрат. Ӕмӕ уым кусы. Мадам, мӕнӕн мӕ дин нӕма уадзы гӕрзифтонг тыхтӕм Хӕцӕнгарз къухмӕ райсын ӕй нӕ уадзы. Хӕцӕнгарз къухтӕм райсын, ӕмӕ мах сразы стӕм. Фӕлӕ дзы ахӕмтӕ дӕр ис, дыууӕ къуыри размӕ чи ныффыста курдиат арвитут мӕ ӕфсӕддон училищемӕ ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ гӕххӕтт ӕмбырд кӕнын байдыдта. Ныр рацыди дыууӕ къуырийы, ӕмӕ йӕ мадимӕ ӕрбацыди, ӕмӕ йӕ мад дардӕй хъӕр кӕны, мӕнӕн мӕ фырт ӕфсадмӕ нӕ цӕуы, йӕ динӕй нӕ уадзы йӕ къухмӕ хӕцӕнгарз райсын. Мӕ кӕцы динӕй дӕ? Христианин. Алкӕй дӕр бамбарӕн ис, алы мад дӕр бамбарӕн ис абоны уавӕрты. Ныр дӕ дӕ размӕ нӕм ныхас кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайдта, ахӕм лӕппутӕ. Уыдон сӕ кары баздысты, уыдонӕн сӕхи взӕрст хъуыддаг уыдис. Фӕлӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, алы ныййарӕг дӕр тӕрсы, цӕмӕй йӕ кӕстӕр ӕнахъом сывӕллон Мбарын дӕ. Хӕстӕг ма бацӕуа. Кӕс-ма, Лада, ер бирӕтӕ фӕтӕрсынц уымӕй. Ӕмӕ мӕ дӕр бацӕуын. Ӕрбацӕуынц, ӕрбадзурынц. Ӕмӕ ӕз алкӕмӕн алы ӕрбадзурджытӕм фӕзӕгъын, ӕмӕ сын цӕмӕй сӕ тӕсӕй фервӕзой, срочный службӕмӕ чи цӕуы лӕппутӕ, уыдон ницы хуызы бахаудзысты сӕрмагонд специалон операцимӕ. Уымӕн ӕмӕ уым афтиддӕр контрактниктӕ. Иуӕй хатт афтӕ вӕййы, цы йӕ ӕмбӕхсӕм. Ӕмӕ мӕнӕ ӕнӕпилотон хӕдтӕхджытӕ дӕр аутой кӕдӕм не рбатӕхынц, Татарстанӕй байдайы ахӕм сабыр бынӕтты мидӕг. Нӕ, ӕмӕ вӕййы, ӕмӕ ацы лӕппуты срочниктӕ сӕ хонынц, срочниктӕ, да, ӕмӕ сӕ бафтауынц уыцы ӕнӕпилотон хӕдтӕхджытимӕ хӕцын. Ахуыр кӕнын семӕ тох кӕнын. Семӕ тох кӕнын, ахӕм хабар вӕййы. Ӕмӕ кӕс-ма, Курская, Брянская, Воронежская, Германа, Геленджик, Новороссийск, уыцы Крым, уыцы регионты срочный службӕ чи уыди, уыдон сты ветераны боевых действий. То есть мӕнӕ Уӕрӕсейы президент ахӕм указ сбӕлвырд кодта, ӕмӕ йе фсӕддон хӕстӕ сагран чи ӕххӕст кодта, уыцы рӕтты службӕ чи кодта, уыдонӕн мах дӕттӕм удостоверениетӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй хорз хъуыддаг у. Фӕлӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, ӕфсады службӕ ныртӕккӕ дӕр афӕдз у, нӕ? Афӕдз. Дыууӕ азы нӕма раивта, нӕ? Нӕ, ӕмӕ ууыл ныхас дӕр нӕма цӕуы. Нӕма цӕуы. Зӕгъӕм, афӕдз службӕ скодта, ӕфсады рӕнхъытыл уыдис, сахуыр ӕй кодтой. Уӕд ахӕм уымӕй тас нӕу, мӕ цалдӕр дыууӕ ӕртӕ азы куы рацӕуа, уӕд ӕй мобилизаци скӕндзысты, зӕгъгӕ, афтӕ. Нӕ, тас, афтӕ зӕгъын дӕр тас у нӕу. Мобилизаци куы байдайа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр сыстыстӕм. Мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ фӕлӕ ӕртӕккӕ мах никӕй ӕрвитӕм, никӕмӕ ӕрвитӕм повесткӕтӕ, мӕнӕ сидӕн гӕххӕттытӕ, цӕмӕй мӕнӕ хӕстмӕ цӕуой, науӕд та сӕрмагонд специалон операцимӕ. Афтиддӕр хибарӕй. Хибарӕй чи рбацӕуы, мӕнӕ фыссы контракт, афтиддӕр уыдоны фервитӕм мах. Ӕртӕ ногӕй раздӕхӕм ӕфсадмӕ сидыны кампанимӕ ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ иу рӕстӕг уыдис ӕмӕ бынат дӕр нӕ фаг кодта, се ппӕты дӕр фӕндыдис, тындзыдтой, цӕмӕй гӕрзифтонг рӕнхъыты ӕрлӕууой, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстой, фӕстӕ сын дарддӕр ис куысты бынӕттӕ дӕр нӕ. Абон та фаг кӕнынц, ома тыхамӕлттӕй ссару ӕви... Рӕсугъд нӕ хъӕуы, ӕртӕккӕ мӕнӕ йӕхи рамбӕхс чи кӕны, ахӕмтӕ тынг бирӕ не сты. Бынтон гыццыл. Ӕмӕ раздӕр ахӕм замантӕ уыди, уымӕй раст зӕгъыс. Ӕмӕ ӕгӕр бирӕ, чи фӕнд кӕны ӕфсадмӕ ацӕуын, ахӕм ӕгӕр бирӕ ӕмӕ сын бынат дӕр нӕ уыди. Медицинон... Ӕмӕ сын бынат дӕр нӕ уыди. Уый фӕстӕ куыддӕр фӕивта ӕмӕ фаг нал кодтой. Ӕртӕккӕ та куыддӕр сымрасти. Ӕмӕ бирӕ ис ахӕмтӕ ӕмӕ ӕфсадмӕ кӕй фӕнды, уымӕн ӕмӕ ӕмбарынц, ивӕзтӕ сӕ цардамонд, сӕ царды хабар куыд цӕмӕй срӕсугъд кӕной, уый тыххӕй сӕ хъӕуы ацы службӕ. Исты куыстмӕ бацӕуын, ӕмӕ исты бынат ӕрцахсын. Зӕгъӕм, ахуыр кӕны уӕлдӕр ахуырады, уӕд ӕм нӕ сидут, нӕ цалынмӕ ахуырад фӕуа, уӕдмӕ? Иу хъуыддаг дзы и. Ахуырады тыххӕй отсрочка закъон дӕтты иу хатт. Ӕмӕ адӕймаг фарӕстӕм къласы фӕстӕ куы бацӕуы техникуммӕ, науӕд лицеймӕ, колледжмӕ, уӕд цалынмӕ уым фӕахуыр кӕны, уӕдмӕ уыцы отсрочка схардз кӕны. Ӕмӕ бирӕтӕ нӕ фембарынц, ӕмӕ мӕ сӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕртӕккӕ техникум куы фӕуон, уӕд бацӕудзӕн университетмӕ, мӕ та мӕ срочка дарддӕр цӕудзӕни. Уый раст нӕу, уый раст нӕу. Мын мӕ цалынмӕ техникум аргъ кодта, уӕдмӕ уыцы отсрочкӕ уже мӕн фӕци. Схардз кодта, мӕ дарддӕр отсрочка нӕй. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты бирӕты ис ӕфсӕддон кафедрӕ, афтӕ хонынц, нӕ? Уый та цы дӕтты кӕстӕртӕн, стӕй ма ӕфсадмӕ сидыны кампанийы рӕстӕг? Ӕфсӕддон кафедрӕ тӕккӕ фӕзынди мой хорздзинад у университеты ГМИ в сельхозе, стӕй хъуамӕ байдайа медицинон этот академийы дӕр. Ӕртӕккӕ ныхас ма цӕуы, ма нӕм бӕлвырд нӕма рабӕрӕг и. Фӕлӕ цӕттӕ кӕнынц салдаттытӕ, сержанттӕ ӕмӕ офицертӕ. Мӕнӕ ӕмӕ йӕхи чи сфӕнд кодта офицеры пъагӕттӕ скӕнын, уыдон у тынг хорз хъуыддаг. Мӕ сӕ уым бацӕттӕ кӕнынц, мӕ вӕййынц офицеры запаса. Ома, уӕддӕр уыдон ӕфсадмӕ дӕр фӕсидут, нӕ? Нӕ, уыдон ӕфсадмӕ нӕ цӕуынц, уже кафедрӕ фесты ӕмӕ фесты кафедрӕ, сӕ ӕфсӕддон гӕххӕтт райстой, ӕмӕ сӕ службӕ фӕци ууыл. Хорз, стыр бузныг дын. Махӕн та ныртӕккӕ уыдзӕнис рекламӕ, ӕмӕ рекламӕйы фӕстӕ уым ӕнхъӕлмӕ кӕсы иу дзӕбӕх ӕвзонг лӕппу, ӕмӕ йын базондзыстӕм йӕ царды цин цы у, уый тыххӕй. Цалдӕр азы размӕ ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхас рауагъта чысыл чиныг Хи дарыны ӕгъдӕуттӕ кӕстӕртӕн. Йӕ автор у Кучиты Руслан. Чиныджы пункттӕм гӕсгӕ фыст сты, хӕрз ӕрыгонӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕтты зонын кӕй хъӕуы ахӕм хи дарыны бындурон ӕгъдӕуттӕ. Брошюрӕ у дыууӕфарсон ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл нысангонд у сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ райдиан скъолаты хъомыладон куыстӕн уӕлӕмхасӕн ӕххуысы хуызы. Ивгъуыд къуырийы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Элла Алибековаимӕ баныхас кӕнгӕйӕ ӕгъдау амонӕн чингуытӕ 500 экземпляры Аланты ныхас балӕвар кодта министрадӕн. Уыдон сӕ байуардзысты республикӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттыл, кӕд фаг нӕ уой, уӕд ма сын ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Аланты ныхас цӕттӕ у ноджыдӕр чингуытӕ раттынмӕ. Йе рдарддӕр ахӕм хабар. Хъӕбӕлоты Билары номыл сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны уыд ӕппӕтуӕрӕсейон конкурс «Живая классика-йы республикон къӕпхӕн. Конкурсы сӕйраг нысан у ӕнахъом сабиты чиныг кӕсынмӕ цымыдисаг кӕнын. Мадзал арӕзт уыд дыууын фӕндзӕм хатт. Ацы аз сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 2037 скъоладзау Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ республикӕйы районтӕй. Регионалон къӕпхӕны кӕронбӕттӕнмӕ рацыдысты дыууын цыппарӕй. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты ахуыргӕнджытӕ, поэттӕ, актертӕ ӕмӕ журналисттӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕггонд ӕрцыдысты ӕртӕ уӕлахиздзауы. Уыдон сты Сакъиты Агуындӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууынӕстӕм скъолайӕ, Гаджиты Радмила Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайӕ ӕмӕ Сӕлбиты Спартак Кӕрдзыныхъӕуы скъолайӕ. Мах кусӕм комкоммӕ эфиры ӕхсӕвмӕ нӕ мӕнмӕ йӕ бартӕ райсдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр Сӕлбиты Спартак ссардта рӕстӕг ӕмӕ ссыд кӕрдзынӕй, цӕмӕй йын нын радзура йе нкъарӕнты тыххӕй. Де зӕр хорз. Хорз. Зӕгъ, дӕуӕн дӕр ма бон у, ӕвӕццӕгӕн. Мамӕн зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, чи дӕ бацӕттӕ кодта ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ сразӕнгард дӕ ацы конкурсы архайынмӕ? Ӕз аивадмӕ бацыдтӕн цалдӕр азы размӕ Плиты Альбинӕмӕ. Уый мӕ цӕттӕ кӕнын райдыдта конкурстӕм, ӕмбулын сӕ райдыдтам. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй скъолайы дӕр ахуыр кӕнын куы байдыдтон, уӕд ӕмбулын байдыдтон бирӕ конкурстӕ. Ӕмӕ пятый къласмӕ куы бацыдыстӕм, уӕд нӕм земский ахуыргӕнӕг ӕрбацыди, Тахохты Белла. Ӕмӕ живая классика мӕ нӕхи цӕттӕ кӕнын байдыдтам. Уый уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг кӕй нӕ? Ӕмӕ нӕхи алы конкурстӕм цӕттӕ кӕнын байдыдтам. Ӕмӕ ацы аз азыстӕм живой классикӕмӕ ӕмӕ уым рамбылдтам. Фыццагӕн фыццаг рамбылдтай районы, нӕ? О, фыццаг уыди муниципалон этап, скъолайы фӕстӕ районы, региональный этап. Йе рацӕудзыстӕм Артекмӕ. Куыд уӕлахиздзау афтӕ? О, куыд Ма дзы цы дзырдтай, Спартак? Дзырдтон дзы произведение «Понедельник начинается в субботу», «Братья Стругацкие». Тынг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ ахуыргӕнӕг мын ӕй равзӕрста. Ме ӕз куы радзырдтон, фыццаг хатт ӕй куы бакастӕн, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардта ӕмӕ йӕ афтӕ йӕ цӕттӕ кӕнын байдыдтам. Авд мӕйы йой фӕцӕттӕ кодтам ӕмӕ афтӕ рамбылдтам. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд иу гыццыл скъуыддзаг нын радзурдзынӕ? О. Табуафси. Трудовое законодательство нарушалось злостно и повсеместно. И я почувствовал, что у меня исчезло всякое желание бороться с этими нарушениями, потому что сюда в 12 часов новогодней ночи пришли люди, которым было интереснее доводить до конца или начинать с изного какое-нибудь полезное дело. Фаг у стыр бузныг. Рӕстӕг нын уыйбӕрц нӕй, кӕронмӕ дӕр ӕй радзурис. Фӕлӕ Спартак, ӕз зонын, хъусгӕ дӕр ӕй арӕх фӕкӕнын, хъӕуы мидӕг ды ӕрмӕст ахуырмӕ рӕвдз нӕ дӕ. Уыдис ма, мӕнӕ йӕ ӕрхъуыды кодтон, демӕ ахӕм видео цухъаты кувгӕ кодтай. Уыцы куывтытӕ та кӕцӕй сӕ базыдтай? Мӕнӕн мӕ мады фыд Дотти рухсаг уӕд, туджджынты фидауын кодта. Калотӕй? Калотӕй уыди. Туджджынты фидауын кодта, ӕгъдауджын лӕг уыди, алкуыдӕр ӕгъдау лӕвӕрдта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр ӕгъдау дӕттын райдыдтон. Цал азы дыл цӕуы? Мӕныл цӕуы 14 азы. Мӕ афтӕ ӕз дӕр ӕгъдау дӕттын райдыдтон хъӕуы мидӕг, хъӕубӕсты. Ӕгъдау дӕттын райдыдтон. Цы у дӕумӕ гӕсгӕ, цы ну, ӕгъдау дӕттын? Цыппӕрдӕсаздзыд ну, сывӕллон дӕр нал дӕ, фӕлӕ. Ома, ӕгъдау дӕттын у, куыд ӕй бамбарын кӕнон, алкуыдӕр фӕкӕсынмӕ, зианты, цинты, бацу, исты, исты, кӕд исты хъуаг сты, уӕд сын фӕкӕсынмӕ. Алцы афтӕ, ома, куы фӕхъусын хистӕртӕм, афтӕ Дотти афтӕ кодта, афтӕ кодта, уӕд мӕн дӕр афтӕ фӕнды, ӕз Доттимӕ, может, ахӕм лӕг никуы суыдзынӕн Доттийы хуызӕн, уымӕ ма ссӕуын хъӕуы, фӕлӕ мӕн дӕр ахӕм лӕг фӕнды сов ӕмӕ ӕрдӕр ма Доттийы кой куыд фӕкӕнынц, мӕн дӕр мӕ кой дӕр мӕ фӕстӕ афтӕ куыд кӕной, афтӕ. Дӕ карӕн лӕппуйӕ ахӕм ныхӕстӕ фехъусын цӕгӕйдӕр тынг цымыдисаг у. Спартак фӕнды нӕ дӕуӕй фехъусын дӕумӕ гӕсгӕ ӕрыгон адӕймагӕн царды цы фидауы, стӕй ӕгад цы кӕны. Ердын дӕ дзуаппы фӕстӕ куы байхъусӕм дӕ дзуапмӕ, уӕд байхъусдзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы нӕ уацхӕссӕг ацы фарст адӕммӕ радта ӕмӕ уыдон цы загътой, уыдоны хъуыдымӕ дӕр. Ды уал ма нын ӕй зӕгъ. Цы кӕны фидауцджын ӕмӕ ӕгад цы кӕны? Тӕккӕ нӕ молодежь сӕхи тынг ӕвзӕр дарынц. Мӕнӕ куы фӕкӕсын, нӕ маршруткӕты куы фӕцӕуын, уӕд хистӕртӕн бынат дӕр нӕ раттынц, сӕхи тынг ӕвзӕр дарынц. Ӕмӕ уайдзӕф бакӕн, стӕй кӕд бакӕнын. Цы хуызы? Мӕнӕ мӕ бон нӕу ӕнӕ уайдзӕфӕй, ӕз сын бауайдзӕф кӕнын. Цы хуызы фӕзӕгъыс? Куыд цы хуызы? Бадзурын ӕм афтӕ хъӕрӕй нӕ мӕхӕдӕг ӕм бадзурын, кӕд искуы мын афтӕ иуӕй-иумӕ уӕм, уӕд ын фӕзӕгъын, афтӕ не мбӕлы, мах ирӕттӕ стӕм, мах ӕндӕр адӕм стӕм, мах иннӕты хуызӕн не стӕм. Мӕ йын ӕз хъуамӕ мӕхӕдӕг бамбарын кӕнон, кӕд нӕ йӕ мадӕлтӕ нӕ бамбарын кодтой, ӕз хъуамӕ бамбарын кӕнон, мӕ цӕмӕ йӕхи раст дара. Нӕ фыдӕлтӕм уыди тынг ӕгъдау, ма нӕ фыдӕлтӕ уыдысты, сӕ сӕр бӕрзӕндты хастой. Мӕ мах дӕр тӕккӕ нӕ сӕр афтӕ куы дарӕм, мах дӕр куы кувӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр мах нӕ фыдӕлты хуызӕн куы цӕрӕм, уӕд нын ӕвзӕрӕй ницы уыдзӕни. Ӕрзагътай бынат раттын, ӕмӕ куы нӕ раттынц, уый у Уый дӕр ӕгъдау. Уый дӕр ӕгъдау. Куы нӕ радтой, та ӕгад у. Уӕдӕ нӕу, уый хистӕр махмӕ кӕдфӕнды дӕр хистӕр уыди, уый хистӕр ацарди, уымӕн раттын хъӕуы бынат. Хистӕр фӕзӕнц ма афтӕ, нӕлгоймаг ӕдзухдӕр у хистӕр сылгоймагӕй, цыфӕнды кары куы уӕддӕр. О. Хорз. Фӕлӕ ма дзы уый дӕр и, тӕккӕ кӕд нӕлгоймаг хъуамӕ сылгоймагӕн дӕр бынат радта, уый та уый дӕр кад у. Куыд зӕгъгӕ, этикет. Стӕй мын гъер ӕз арӕх фенын нӕлгоймаг, арӕх нӕ фен, фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ йӕ хӕдтулгӕйӕ нӕ рахизы, афтӕмӕй сылгоймагимӕ ныхас кӕны, уый дӕр у ӕгаддзинад Уӕдӕ нӕу, мӕнӕ сӕ сылгоймӕгтӕ дӕр хӕдзары раз куы фӕмӕрзынц, мӕ машинӕ куы ацӕуы, карджын лӕг, тӕккӕ те куы фӕбадынц, уӕд сӕ разы лӕгтӕ куы рацӕуынц, уӕд мын афтӕ акӕ, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Ӕз ӕй куыд фехъуыстон, афтӕ хъуамӕ сыстай, салам радтай, къухӕй къухмӕ нӕ фӕлӕ уӕ бон хорз, уӕ изӕр хорз. Салам дӕр уый раст ныхас нӕ, уӕ бон хорз, уӕ изӕр хорз. Бирӕ ӕгъдӕуттӕ дзы мӕнӕ Кучиты Руслан. Руслан цы чиныг рауагъта, Йом алцыдӕр фысти, мӕнӕн йӕхӕдӕг къухӕй къухмӕ радта Йосы чиныг, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, зӕй иуылдӕр бакастӕн. Йосы чиныг нӕ фӕсивӕд иуылдӕр куы бакӕсиккой, уый мӕн тынг фӕнды скъолайы куы дӕттиккой. Хорз, уӕд мӕнӕ ныртӕккӕ цы ӕрфарсты кой скодтон, уымӕ куы бакӕсӕм, уӕд ма нын радзур дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕ гӕсгӕ райдыдтай ды цӕуын Аланты Ныхасы ахуыртӕм? Фыццаджыдӕр се гъдау, сӕхи куыд дарынц хистӕртимӕ, се мбӕлттимӕ. Мӕ сӕ видауц та цы кӕны? Ӕвзӕр дзыхӕй дзурын. Ӕгъдауӕй, фӕсивӕд ӕрмӕстдӕр ӕгъдауӕй фидауы. Ӕмӕ сӕ ӕвидауц та цы кӕны? Ӕнӕгъдау. Ӕнӕгъдаумӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы? Алцыдӕр кондӕй райдай мӕ фӕу цӕмӕй дын зӕгъон. Алцӕмӕй дӕр. Фыццаг кондӕй, стӕй де гъдау дӕхимӕ вӕййы мӕ дӕхи куыд дарыс, уымӕ гӕсгӕ у. Сӕ бакаст, сӕ сӕ уӕлӕйы дарӕс куыд цӕуынц, стӕй сӕхи куыд дарынц. Видауц та, как они хотят, так и одеваются. Фӕсивӕд фидауц се гъдауыл уӕздандзинадӕй, ахуыргондӕй сӕ хуыз рӕсугъд куыд уа, хистӕртӕ куыд уарзой, кӕстӕртыл дзӕбӕх куыд кӕсой, хорз цӕстӕй кусгӕ куыд кӕной, еуыл фидауы. Ныфс куы уа фӕсивӕдӕн сӕрӕмагъзы, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, махӕн адзал нӕ Ирыстон, ӕвӕццӕгӕн, раст уыдзӕн уымӕ гӕсгӕ. Даудзинадӕй ӕрмӕст зӕгъон нӕ зонын. Се гъдауӕй. Ӕмӕ мӕм зӕгъ, дӕумӕ гӕсгӕ видауц та сӕ цы кӕны? Ӕгӕр бирӕ бар сын и у, стӕй хӕдзарӕй цӕуы алцыдӕр. Мад ӕмӕ фыд куы дӕттынц уыцы бар, уӕд ӕддейы дӕр ӕй ӕвдисынц. Кӕстӕртӕ хъуамӕ иронау дзурой, уый фыццаджыдӕр, стӕй сӕхи се гъдау ӕвдисой. Ерманы куыд вӕййы проспект, допустим, рацу ӕвзӕр дзыхӕй дзурынц, йеддӕмӕ, я думаю, раст нӕу. Федтай, сӕ сӕйрагдӕр ныхас уыдис ӕгъдауӕй фидауы адӕймаг нӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мын ӕрдӕбон Кочиты Русланы кой скодтай, Аланты ныхасы амоны ӕгъдауы фӕткы фӕдыл ын вӕййы лекцитӕ, нӕ? Ды сӕм фӕцӕуыс, афтӕ дӕ бамбӕрстон? О, сӕм фӕцӕуын, ӕз дзы уыдтӕн. Райгом кӕны ӕгъдау цы у, уый. Тынг темӕтӕ райсы, то есть цӕй кой кӕнын хъӕуы. Уый ӕгъдауы цы у, тӕккӕ куы бафӕрсай, искӕй ӕгъдау цы у, ничи йын ратдзӕни. Цы у ӕгъдау, уый ничи зоны. Мӕ уый дӕр афтӕ загъта, ам ӕгъдау цы у, мӕ ничи радта дзуапп. Дзуапп. Йӕхӕдӕг ӕй ӕгъдау цы у, уый агуры ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ссардзӕни. Уый тынг зондджын, тынг зондджын нӕлгоймаг, уый тынг зондджын ныхӕстӕ фӕкӕны, зӕмӕ афтӕ хъусгӕ йӕм баззайын. Мӕмӕ гӕсгӕ та ӕгъдау, ӕвӕццӕгӕн, ну бирӕ хорз миниуджытӕ, адӕймагӕн йӕ бирӕ хорз миниуджытӕ куы баиу вӕййынц, уӕд уыдон иууылдӕр иумӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуыйны цы ӕгъдау. Раст зӕгъыс. Ӕмӕ цы сты уыцы хорз миниуджытӕ? Дӕхи дзӕбӕх дарай, хистӕртӕн кад кӕнай, мӕнӕ куыд загътой, ӕвзӕр дзыхӕй ма дзурай. Спартак, цыппӕрдӕсаздыл цӕуы кӕцы кълас дӕ? Ӕвдӕм кълас. Ӕвдӕм кълас. Нырма дын ис рӕстӕг фидӕны дӕсныйад равзарын, фӕлӕ абоны бонмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ цавӕр дӕсныйад цӕуы ӕмӕ цавӕр дӕсныйадты фӕнды дӕ архайын? Мӕныл 6 азы куы цыди, уӕд радтон ныхас мӕ мады мадӕн, ӕз суыдзынӕн дохтыр. Ӕмӕ йодирмӕ нырма мӕ ныхас нӕ аивтон. Ома дӕхи цӕттӕ кӕныс дохтыр суӕвынмӕ? Цӕттӕ кӕнын дохтыр суӕвынмӕ. Ӕмӕ цавӕр дохтыр уыдзынӕ? Хирург, терапевт? Кардиохирургӕй мӕ фӕнды. Зӕрдӕты низтӕ дзӕбӕх кӕндзынӕ, нӕ? Диссаджы ӕнӕнхъӕлӕджы уазӕг нын дӕ абон. Стыр бузныг дын. Райдыдтам мӕнӕ живая классика, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уымӕй. Ӕмӕ ма зӕгъ, уырыссагау дын тынг хорз уайы, тынг дӕсны. Ирон ӕвзагыл та кӕсыс ӕмдзӕвгӕтӕ? О, кӕсын. Мӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг у Карсанты Иринӕ. Мах алы аз дӕр вӕййӕм конкурсты Къостайы номыл. Мӕнӕ цалдӕр мӕйы размӕ уыди конкурс международный, дзырдтам ӕмдзӕвгӕ иронау, кӕсгонагау. Мӕ мамӕйы фӕнды иу цыдӕр зӕгъын. Зӕгъай. Цыдӕриддӕр конкурсты нӕ вӕййӕм, мӕн тынг поддержкӕ мын вӕййы. Мӕн Тых мын ой ратты. Ома дӕ фарс бирӕ адӕм рахӕцынц, нӕ? Мӕ фарс тынг бирӕ адӕм рахӕцынц. Мӕн, мӕ тых мын дӕттынц мӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ скъолайы директор Богазты Олег. Арсӕмӕджы фырт. Арсӕмӕджы фырт. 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 О. Уый мын тынг тых дӕтты, уый куыд ӕй зӕгъон, ёй мӕ бафӕдзӕхсы, рамбулдзынӕ, рамбулдзынӕ, мӕ афтӕ рамбулын. Ёй мын тынг радты то, что Олег Арсамагович мын афтӕ куы фӕзӕгъы, ды рамбулдзынӕ, ды уыдзынӕ. Ныфс дӕтты, нӕ? Ёй мын ныфс радты. Зӕгъ-ма, спортмӕ та куыд дӕ, ӕмхиц дӕ? О, цыдтӕн ӕз спортмӕ, ӕз тэквондомӕ бирӕ фӕцыдтӕн, боксмӕ. Ну, тэквондомӕ цыдтӕн ӕз. Дӕ ном дӕр бирӕ дзуры Спартак. Фӕндид дӕ Спартакы хуызӕн уӕвын? О, да. Хорз, цавӕр бӕллицтӕ ма дӕм ис? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дӕ размӕ цавӕр нысантӕ ӕвӕрыс? Артекмӕ ацӕудзынӕ, нӕ уый базыдтам. Уым куыд улӕфгӕ кӕндзынӕ, афтӕ нӕ? Уым уыдзӕни отборочный этап. Ага, ӕмӕ уым куы рамбулай, уӕд та? Уым куы рамбулай, уӕд та Мӕскуымӕ ацӕудзыстӕм. Хъуамӕ сырх фӕз дӕр. О, Мӕскуыйы та уже куы рамбулӕм, уӕд уыдзӕни ӕртӕ адӕймаджы, самые главные победители. Ӕппӕты сӕйрагдӕр. О, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы чидӕриддӕр ӕртӕ адӕймаджы равзардзысты ӕмӕ уыдон сты сӕ победительтӕ. Ӕмӕ уырдӕм дӕр ӕндӕр цыдӕр цӕттӕ кӕныс? Нӕ, уый алкуыдӕр текст у. Текст. Ӕмӕ ногӕй ногмӕ бакусыс, бафӕлварыс ӕй, нӕ? Уым ис тынг бирӕ критеритӕ, время, сахат, куыд ӕй дзурын хъӕуы. Дӕхи куыд дарыс? Дӕхи куыд дарыс, артистизм. Тынг, тынг зын конкурс у, раст зӕгъгӕйӕ, ацы аз дзы тынг бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ уыди. Иннӕ аз дӕр дзы уыдтӕн, иннӕ аз афтӕ нӕ уыди, ацы аз куыд уыди. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ацы аз уыди юбилейон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр сывӕллӕтты бафӕндыдис. 2000 цасдӕр сывӕллон, дам, уыди, афтӕ фехъуыстон. Ӕмӕ 2037-мӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ не рхъуыды кӕндзӕн. Ӕмӕ уыдоны хсӕн рацӕуын фыццӕгтӕм, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцон хъуыддаг нӕ уыдис. Нӕу, нӕу, раст зӕгъыс. Авд мӕйы фӕцӕттӕ кодта мах уыцы конкурсмӕ. Мӕ ахуыргӕнӕгимӕ. Истӕуыл фӕсмон кӕныс? Нӕ, ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Уӕдӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цу размӕ ӕмӕ алцыдӕр ӕнӕмӕнг сӕххӕст уыдзӕнис. Ӕппӕт сӕйрагдӕр та ӕгъдауыл хӕцыс ӕмӕ дын ӕгъдау ӕххуыс кӕндзӕнис. Стыр бузныг. Тых, ныфс, ӕгъдау сты ирон адӕймаджы миниуджытӕ, йӕ фидауц ӕмӕ уын нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ. Нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ тых ӕмӕ ныфс макуы асӕттой дӕуӕн дӕр Спартак. Ӕгъдау уын царды бындур куыд уа, амонд уемӕ ӕмдзу кӕнӕд. Афтӕмӕй уал уын зӕгъӕм, хӕрзизӕр, царды хӕрзтӕй хайджын ут.